Hámmeniń doslarınıń arasında qırtıp sóyleytuǵınları da ushırasıp turadı. Qulaydı ǵoy jańa seni. Jigitler, men asıǵıslaw edim, erteń oqıw bar edi. Ha, boladı. Sizler oqıytın bala ǵoy endi. Sizler oqımaǵan balalar. Yaqshı. Qanday telefon bul? iPhone 7 ǵoy. Ha, sizlerge jarasadı ǵoy. Bizge jaraspaydı, bayaǵı 12:00 allo, allo dep tursaq boldı ǵoy bizge. Shashıńdı aq qaldırasań sen. Meniki ata. Sizlerge jarasadı ǵoy. Bizler úy bettegi májitke 5000 aldırıp júre beredi ǵoy. Erteń Bazarbay aǵańıń balası úylenip toy berip atır. Soǵan xabar aytıp keteyin de, aǵa. E, boladı. A, otırıp shay-pay iship ketseń ǵoy. E, júre bereyin, júre bereyin, aǵa. Bizlerdiń úyde otırmaysız ǵoy sizler. Baylardıń úyinde otırıp úyrenip qalǵan deyseń. E, qayaqtan kiyatsań? Tazalanǵan suw alıp kiyatırman. E, boladı. Sizler tazalanǵan suw ishesiz ǵoy endi. Bizler bayaǵı krannıń suwı bola beredi, batpaq suw bolsa da áytewir. Sizler endi mına vaynǵa komment jazıp qaldırıń degen menen jazbaysız ǵoy, báribir bizlerge sizler komment jaza berseńiz. Qoyshı, qoyshı, qıynamashı, azap.